Ychydig wythnosau nôl, mi nath Lian wahodd trafodaeth am arweinyddiaeth Plaid Cymru. Trafodaeth alla arwain at ail gadarnhau I arweinyddiaeth hi, neu agor penod newydd yn hanes Plaid Cymru. Ers hynny, mae yna gryn drafod wedi bod ynglyn â gwerth cael trafodaeth o'r fath ac mae aelodau a chefnogwyr o Blaid Cymru o bob cwr o'r wlad, o gymoedd y de i'r canolbarth a'r gogledd o'r gorllewin I Gaerdydd, wedi'n annog I ganiatáu i'n enw I gael I gynnig. Mae'r anogaeth wedi dod o bob haen etholedig o fewn y blaid, ond yn bwysicach mae o wedi dod gan aelodau cyffredin, yn cynnwys rhai dwi'n rhaid siŵr fydda'n cefnogi Lian, a dyna ydy'r pwynt yn fan hyn. Trafodaeth adeiladol dyle hon fod un bositif fydda yn egnio y blaid ac yn egnio Cymru. Ac yn yr ysbryd yna, dwi'n derbyn yr enwebiadau. Ac mae'n ysbryd hefyd o wir gyffro a gwir angerdd dros ddyfodol yn gwlad. Gadwch I ni drafod gwahanol weledigaethau, gwahanol arddull a gwahanol syniadau. Mae'n ymrwymiad I Gymru ac I ddyfodol mwy llewyrchus a mwy teg ar gyfer y wlad. Mae'n rhaid I Blaid Cymru arwain y ffordd tuag at y Gymru hyderus newydd yna. A gadwch I ni dros yr wythnosau nesaf gael trafodaeth agored a democrataidd ynglyn â sut y gallwn ni sicrhau yr arweinyddiaeth mwyaf effeithiol a mwyaf cyffroes I Blaid Cymru ac i'r genedl. Diolch yn fawr I chi a dwi'n edrych ymlaen.